Ah, lu buntung-buntung tangan lu. Eh, lu kalau ngeliat wadon lu udah kayak barang bagus aja lu. Ah, berisik lu ah. Ya udah duduk aja udah. Kalem apa? Ini kan kita lagi namu, Bang. Bodoh. Iya. Jadi begini, Neng Dewi, kita ada maaf, ada maksud mau bantuin Neng Dewi. Beneran ini abang dari lubuk hati yang paling dalam pengen bantu. Kali abang bisa bantu begitu. Bantu apa sih Bang Pecok? Ini kan katanya Neng Dewi apa namanya? Ada masalah. Neng Dewi malah rumusin. Orang kalau ada masalah kita selesain. Makanya cerita kalau sama Bang Pecok tuh semua diceritain, insya Allah kita ketemu solusinya, kita jalan bareng-bareng sampai ke pelaminan. Amin ya Allah. Begitu Neng Dewi. Astagfirullahaladzim, Bang Pecok salah pengertian. Hah? Salah pengertian? Jadi tuh Bang Pecok, rumusan masalah adalah bagian dari skripsinya Dewi. Jadi skripsi Dewi selesai, kalau rumusan masalahnya juga selesai. Seperti itu. Ya, abang masih sebenarnya ngerti. Ya, ya. Cuman maksudnya emang abang sebenarnya sengaja aja kesini pengen tahu maksudnya ini apa sih namanya? Kampusnya gede. Iya, gitu. maksudnya Mau ngerti lihat lah. juga. Iya elah, rumusan masalah. Iya, bisa Ya, gitu bisa. dah. Udah, iya, iya. gampang itu mah. Udah kelar. Iya, dikit lagi sih Bang. Ntar kasih tahu abangnya. Kalem. Kirain ada yang mau nyari masalah. Enggak kok Bang Pecok. Ya udah, tenang aja, nggak apa-apa. Lu sih bocah minim pendidikan lo. Ah, Lu lagian sekolah sampai D3, apaan sih? duduk-duduk doang. Lu S3, Bro. Apa? Selalu santai saja. Iya nggak? Iya dah begitu pokoknya. Sisi ini apa kamu nanti ada sekolah lagi nggak ini? Ngampus Bang. Ih, mampus tuh lu mampus. Ngampus. Iya. Kuping apa tetelan? Ah, ngapa sih? Iya, emang nggak ada nih. Apa namanya ngampus lagi nggak ada ya? Enggak sih Bang, habis ini udah selesai semua. Hah, kebetulan sekali pulang bareng abang aja yuk. Bang Pecok bawa mobil. Buset bang, emang kita yang ditanyain mobil bang. Ya, lu aneh aja lagian pakai ngajak pulang segala. Iya emang apa sih? Ya, gue gimana goblok? Ya bodo amat lu mah. Kagak, abang mau bawa motor sayang. Maksudnya Dewi, abang bawa motor. Sama abang ya baliknya. Iya. Terus Bang Baron naik apa? Bang Baron biasa jalan slow. Dia kan kalau punya pacar juga jalanin aja dulu ya bang. Slow kan men. Enggak ada slow-slowan lu. Jauh. Ibu bodo amat ya. Ntar ngurusin ntar ini kalau yang ini. Oke? Omae wa. Nye. Sudah. Yaudah ayo pulang bareng abang yuk. Enggak dulu deh Bang Pecok, Dewi pulang sama Lina aja. Ah, perkara lu Yam. Orderan gue jadi sepi begini Yam, Yam. Umur apa? HP lu? Orderan. Bakar tuh HP. Ribet banget lu. Rambut lu gue bakar sini. Kenapa jadi marah-marah sama gua lu? Berani lu sama gua lu. Lihat gua takut kali sama lu. Ngapa begitu lu? Nggak gue silat. Ayo, gue juga bisa. Kagak, orang gua mau senam gua. Sentinel amat jadi orang sih lu. Berani berani kan. Buset deh lu. Belagu banget lu. Jatuh-jatuhin kotor ini. Ya cuci lu. Ngojek gua. Ngojek, ngojek. Lu mau cuciin? Enggak, najis. Belagu. Bau banget. Tuh begitu gelawan. Ngomong apaan lu tadi? Masih lu ah, denger juga kagak lu. Sepi kan kuping lu. Ah, kalau begini ceritanya mah, gua pindah aja dah ah. Males gua. Baru jadi orang. Ah, lu masih mau pindah kemana sih lu kemarin? Apaan sih lu? Salah server lu. Mau pindah kerja? Lah kan emang kalau ngojek kerja pindah-pindah. Susah dah ngomong sama belatung nangka. Kalau ngomong yang jelas, makanya. Gak ngerti mulu lu. Maksudnya gua mau pindah kerja, Bang, pindah mitra. Mitra gua sepi yang ini. Itu. Astagfirullah. Astagfirullah. Itu serang tornya bego. Ah, tolol banget. Jadi gua mulu yang bantalin. Susah nih main sama Epic mah. Ulti goblok itu darahnya tinggal dikit. Ah, elah. Boy, Ngasih po ah, orang lagi main juga. lu akam sih bukan? Et ngapa sih bukan, segala kamsi gua tepan. Lah, kalau diajak ngomong tuh Tahu jawab apa yang tahu? benar. Bentaran, Apa, tadi makanya- dikit lagi. Jawab dulu yang benar. Tadi kan udah gua jawab, po gua bukan akamsi, gua tepan. Bocah maksud gue tuh lu anak kampung sini bukan? Iya, gua bocah mari, makanya kalau nanya jangan disingkat-singkat apa? Ah, et kalah kan tuh jadinya. Bodoh amat, lu mau kalah kek, mau menang kek, mau seri kek. Lu lihat ya yang gua kagak. Emang siapa sih ya yang lu kayak ganteng aja bocahnya? Lu mah kagak ada tahu-taunya. Baron. Lah, lu ceweknya Bang Baron, po? Iya. Iya udah maaf. Nah, gitu udah bener. Pantes. Pantes apa? ya? Sama, Sama apa maksud lu? sama putihnya. Ye, lu ngatain laki gua. Cing. Tadi nama lo Lina ya? Iya, Lagi sibuk apa aja? Kegiatan gue sekarang sih cuman kuliah aja. Oh. Kenapa? Lo mau ngajak gue jalan? Tapi gue boleh minta nomor lo dulu nggak sih? HP lo mana? Kalau emang lo serius ngajak gue jalan, chat gue duluan ya. Bye.